CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni Jun shata 24 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 3 ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hpe shawng hti sumru la lu nna, de a hpang, ramma lamang hte buga shiga ni hpe na la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 57 kaw na 66 hte 80 hta na rai nga ai. Elisabet gaw shangai nhtoi gu jang, shadang sha hpe shangai wu ai. Madu gaw shi a nachying matsan dum lamai chyeju Elisabet hpe madun ai lam hpe, htingbu ni hpe mayu tam a makyin jinghku ni na ma ai rai nna, shi hte rau kabu gara nga ma ai. Ya, 8 ya nhtoi hta e, dai ma hpe matu gadoi hkam ya na matu, shanhte sa wa ma ai rai nna, shi a kawa mying hte maren, Zakhari ngu shamying ya mayu ma ai. Kanu mahtang tsun ai gaw, "N rai law, Yawhan ngu na re," ngu nna htan wu ai. Shanhte shi hpe htan tsun ma ai gaw, "Na a baw sang ni hta shing nga ai mying langai mi mung n nga ai," ngu ma ai. Shaloi dai ma mying hpe kawa kaning ngu shamying mayu ai chye lu na matu, shanhte shi hpe lata dingsi san ma ai. Shi gamgu pa hpyi la nna, "Shi a mying Yawhan rai lu ai," ngu nna ka dan wu ai. Shanhte yawng mau mat ma ai. Dai shaloi jang, shi a n-gup hpaw sai hte, shi a shinglet yan nna, Karai Kasang hpe shakawng kungdawn let, ga shaga nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yawhan Baptista shangai wa ai lam hpe na la lu ga ai. Dai ni na Chyum mungga daw 1 hta na lu ga ai, Madu Yesu sa wa na matu, lam shawng hkyen lajang ya na, lata la hkrum ai kasa Yawhan zawn, kaga masha ni a matu Karai Kasang a shaga la ai lam hpe mung madi madun ya nna, anhte marai hkum shagu a matu mung, yaw shada da ai lam langai hpra hte, Karai Kasang a yaw shada da ai npu kaw e, ninggam langai hpra hta shang lam taw nga ai re hpe, shadan shadawng tsun da nga ai. Bai Chyum mungga daw 2 hta e, Yesu a matu lam shawng hkyen lajang ya na matu, kasa Yawhan hpe gara hku shaga la ai lam hpe madi madun ya nna, Mesiya a shawng lam hpe hkyen lajang ya ai wa ngu, shi a lam hpe tsun madi madun ya ai. Ndai Yawhan Baptista shangai wa ai lam gaw, Karai Kasang a shaga la ai lam hpe hkan shatup ai a manu hpe san san madi madun ya nga ai. Kasa Yawhan gaw shi a matu hpe ap nawng na matu, shi a asak prat hpe ap nawng ya sai. Shi gaw kaga masha ni hpe mung, Madu Yesu hpang de madi madun lam woi ya sai. Anhte yawng mung, tinang a prat hta lu la sai chyeju ni hpe hkap la nna, Madu Yesu a tsawra myit hpe shadan shadawng ya let, Karai Kasang tsun ai ga ni hpe madat hkan sa lu na shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nngai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, mara nawng mu chye ai myit hpe shamat kau u, ngu ai ga baw hte seng nna, kam karen ya mayu nngai. Tsawra ai ramma ni, madu hkum madu, mara shagun ai lam nau n mai jau ai. Galoi mung n kaja ai lam ni hkrai, hkum tsun nga u. Bai, madu hkum madu, yu kaji lai kau yang mung, galai shai lu ai ngu ai kam ai myit ni mat mat wa chye nga ai ngu, shawng nnan ni n-gun jaw mayu ai. Masha laga wa hte shingdaw dat jang, myit kaji ai zawn, hkam sha wa nga shagu, lai wa sai 5 ning na madu hkum hte ya tatut tinang a hkrang hte n bung mat nga sai lam gaw, nang myit dum dat u. N myit mada dai manghkang mayak lam ni hpe i tawt lai lu mat ai zawn, tinang hta nga ai lam ni hte ndai shara madang tsang hta i du hkra nang shakut lu sai mung rai nga ai. Dai pyi, n shayawm dat nga shi ai madu hkum madu hpe shagrau la ra ai ngu na tsun mayu ai. Bai, shawoi na zawn hte sha pyi, ndai shara de du lu wa ai rai yang, ya nang na atsam marai hte kam ai lam ni bai pawng bang dat yang gaw, matut bai du wa lu na, nang a byin wa lu chye ai lam ni gaw, ya nang tak tawn da ai hta pyi, grau taw na gaw teng sha rai nga ai ngu na mung n-gun jaw tsun mayu ai. Bai, tsawra ai ramma ni, tinang a bandung de du wa lu na matu, myit sawn lu ai nyan hte e myit hkam sha lam lahkawng ra nga ai. Langai akyu n shang wa ai ten, hpang langai hpe e kamhpa lu nga ai, bai matut hkawm sa ai lam, pu ba wa ai ten, myit hkam sha lam ni taw hten wa ai ten, dai ten ni hta n-gan pru mat wa na matu, tinang hpa majaw nnan hpang wa ai rai, bai myit sawn sumru na matu mung, ndai shara gaw ra nga ga ai. Mani mana zawn sha bai dum wa lu na matu, bai kayat bang na ra nga ga ai re. Kalang marang ni hta shawng de matut hkawm sa na lam, matu tam n mu, myit mada shara n nga mat ai ten ni mung nga na re. Dai ten ni hta myi nan raw nga shalai kau dat ai ten ni na, hkam sha lam zawn, myit daw ai lam, pawt sindawng ai lam ni, hkra machyi hkam sha lam ni hpe e bai sawn dum, dinglik yu let e, dai hpe bai asak bang let e, jahtum du hkra hkawm sa na ra nga ai. Dai hta e tsawra ai ramma ni, awng dang shakut sa ai hkrun lam loi nga yang, masha shagu hkan galaw taw nga sa na mung rai nga ai. Dai majaw, tsaw dik ai shara de du mayu yang, n dang la dingsang gaw, asu n jaw kau ai myit marai n-gun atsam ni shangai shaprat la ra na gaw, teng sha ra nga ai, ngu na mung kahtap nna tsun mayu ai. Dai majaw, mani sha gade mi, myit daw hpa lam ni, n hkam sharang na mabyin ni byin wa wa, hpang jahpawt yup rawt ai hte gaw, ninghtoi ningnan sha rai nga ai. Dai ni ngu ai gaw, mani na hte n bung lu nga ai. Dai majaw, dai ni hpe e nnan kaw na mai kaja hkra bai hpang na i, mani byin lai wa ai lam ni hpe bai sawn yu let e, myit malai lu taw nga na kun, ngu ai hpe gaw, dawdan nna, shakut ra na gaw, anhte nang ngai nan sha rai nga saga ai. Grau kaja ai htawm hpang hpe e lu mayu yang, lai wa sai ten byin lai wa ai lam ni hpe e jahkring hkring bai hkum nhtang yu nga sa, ja gumraw hte mari la n lu ai aten ni hpe e myit malai taw nga nna, aten hpe bai hkum jahtum kau, byin karing lai wa na lam ni hpe bai sawn yu taw na malai. Hpa ni bai garam let e mai kaja hkra matut galaw na ngu ai lam ni hpe sha, myit maju jung let e hkawm sa lu na ahkyak kaba dik mung rai nga ai hpe shadum ya mayu ai. Dai majaw, shani shagu gaw mai kaja dik, mamu ya nnan hpang ai lam rai nga ai hpe, myit masin bawnu ni hta e dawk bang da na matu mung, nang ngai ramma ni hta ra nga saga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, tsap prat hta aten gaw kadai hpe mung n lang ai, tinang katu nga ai ten du hkra, myit lawm ai aten du hkra, myit malai lu ai ten ni du hkra, nang ngai hpe la taw na gaw n rai nga ai. Aten naw ram nga ai aten ni hta, du ra ai shara de du hkra, shaten n-gun ni ra nga ga ai. Dai shaten n-gun nga na matu, shani shanang shamu ai magam nga ra nga ai. Htawm hpang de hpa ni shut wa chye ai rai, ngu ai hpe mung myit sawn let e hkum hkrit nga u. Bai shakut ai lam shagu, tang n du na mung, naw hkum hkrit, shaten n-gun lu wa yang, hpang kahtap lahkam na lahkam ni adan sha rai wa lu na rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, kalang pyi byin hkra n galaw ga shi na, tinang a byin da masa ni hpe e rip kawp hkum bang kau, awng dang ai lam a namchyim hpe e kadai mung myit hta manoi chye nga ga ai. Awng dang ai lam hpe e kawsi ai wa byin mayu yang, shawng nnan awng dang ai lam hpe e tinang a atsam marai ni hte hkrang shachyaw chyam yu na matu, tsawra ai ramma ni a prat hta ra nga ga ai, ngu na shadum n-gun jaw dat let, dai ni na ramma lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi galaw lai wa ai shiga. Mungkan hta tsin-yam hkrum sha nga ai masha ni hte rau, nawku hpung gaw hkawm sa nga ai ngu ai hpe madun ai mungkan hpyen yen masat nhtoi hpe, ndai Jun shata 21 ya, lai wa sai laban jahpawt, Myitkyina San Kalum Ban nawku Htingnu kaba hta, ni nawn ai shara, hpyen yen dabang hkan, hpyen koi yen nga ai hpyen yen masha ni sa du shang lawm nna, misa hkungga hpe jawm nawng ya ai. Misa hkungga hta, Wa Jau kaba Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu woi awn nna, Wa Jau ni marai manga nawng jau ya ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi galaw ai a yaw shada lam gaw, majan a majaw shim lam n nga ai hte, yak hkak ai masa lam ni a majaw, tinang a nta buga hte lu da ai rung rai, dut sat yam nga, yisun hkauna ni yawng hpe tawn kau da nna, hprawng yen ra mat ai hpunau nauna ni hpe myit dum nna, shanhte a matu nawku hpung gaw shanhte hte arau rai nga ga ai ngu ai hpe madun ai, shanhte a matu laksan akyu hpyi ai lam rai nga ai. Ndai lamang hpe Myitkyina sasana kata na hpyen yen tsinyam masha ni hpe karum shingtau ya nga ai wuhpung wuhpawng ni hte nawku hpung kaw nna woi awn galaw ai rai nga ai. Mungkan hta tsinyam hkrum sha nga ai masha ni hte rau nawku hpung gaw hkawm sa nga ai. Shanhte a lam ni hpe madat ya nna, shanhte a myit mada lam ni hpe garan kachyan ya nga ai hpe shadum ya ai lam rai nga ai. Hpyen majan, n tara ai lam hte yak hkak jam jau hkrum nga ai mungkan hta, buhtawt hkawm masha ni hte hpyen yen ni gaw, Madu a myit mada lam hpe sakse hkam ai ni byin wa lu ai lam, Wa Sara Byin Leo 14 gaw anhte yawng hpe shadum da nga ai. Shanhte a nden marai hte shakut sharang ai lam gaw, yak hkak jam jau ai aten hta pyi, myit mada lam matut nga ai hpe madun dan ai rai nga ai. Dai shani na misa hkungga hta, hpyen yen nga ai kundinghku masha ni a yak hkak jam jau ai lam ni, shanhte a yup mang ni, shanhte a sum mat ai lam ni, simsa lam hte grau kaja ai htawm hpawng prat lu na matu, shanhte a myit mada lam ni, ndai lam ni yawng hpe Karai Kasang a man de la sa nna, hkungga nawng jau ya ai lam rai nga ai. Dai lamang hta, Jinghpaw mung hta nga ai hpyen yen masha ni a hkrun lam hta, ra kadawn ai lam ni hpe hkrang shapraw ai kumla ni hpe madun dan ai hku nna, malu masha lam, wenyi lam, hpaji lam, hkamja lam, tara rap ra ai hte simsa lam, makam masham lam, shingra tara hpe makawp maga lam, ndai lam ni yawng gaw, anhte a lit rai nga ai hpe madun dan ai kumla hku nna, misa hkungga aten alu ap ai lamang hta hkrang shapraw sak jaw ai lam galaw lai wa ai. Alu ap hkrang shapraw dan ai hta, lusha hte hka kumla hku nna, hkainu, mam hte hka hpe ap ya ai. Lachyum gaw, anhte yawng hte hpyen yen masha ni yawng a prat hta, shani shagu na matu malu masha hte san seng ai nsing gaw, asak hkrung na lam a matu ahkyak dik ai lam, hpyen koi yen nga ai dinghku ni law law gaw, shanhte a shani shagu na ra kadawn ai lam ni hpe lu na matu, karum shingtau ai lam ni hpe kamhpa nga ai lam hpe madun ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Mahte laika daw kaba 6, kaji 11 hta, dai ni anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Chyum laika sak jaw ai. Lachyum gaw, anhte gaw makam masham hte myit mada lam a kumla hku nna, Chyum laika hpe garan jaw ai. Yak hkak jam jau hkrum ai aten hta, Karai Kasang a mungga gaw n-gun atsam, nden marai hte, kadai mung shi hkrai n hkawm sa ai, ngu ai ga sadi hpe jaw ya ai lam a kumla rai nga ai. Chyum mungga, Shakawn Kungdawn, daw kaba 23 kaji 1 hta, Madu gaw nye a sagu rem wa rai nga ai, ngai hpa mung ra nga na n rai. Hpaji lam kumla madun ai hku nna, matsing laika buk hpe sak jaw ai. Lachyum, hprawng yen nga ai aten hta pyi sharin la ai lam gaw, yup mang ni hpe matut makawp maga ya nna, kaja ai htawm hpawng prat lu na matu, ma ni hte ramma ni hpe sharin achyin ya ai lam hte, myit mada ai lam hpe jaw ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Hosea laika daw kaba 4 kaji 6 hta, nye a amyu masha ni gaw chye chyang ai myit n rawng ai majaw, hten bya hkrum ma ai. Hkamja lam kumla hku nna, tsi mawan hte seng ai rung rai ni hpe sak jaw ai. Lachyum, tsi mawan hte seng ai rung rai ni hpe sak jaw ai lam gaw, gawn lajang ya ai lam hte shamai shatsai ya ai lam, hkamja lam gaw, shinggyim masha langai a lu ging ai ahkaw ahkang rai nga ai hte, grau nna myit tsang ra ai masa lam hta sak hkrung nga ai ni a matu, ahkyak ai lam hpe madun ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Mahte laika daw kaba 25, kaji 36 hta, ngai machyi makaw hkrum yang, nanhte ngai hpe lanu lahku myit dai. Tara rap ra lam hte simsa lam kumla hku nna, hpayawng dai wan shadaw hpe sak jaw ai. Lachyum, hpyen yen kun dinghku nta masha ni yawng a matu, akyu hpyi htinglu htinglai ya ai hte, hkrit tsang ai lam n nga ai sha, shim lum ai hku, nta buga de bai nhtang wa lu na lam a kumla hte, tengman ai shim lum lam gaw, Karai Kasang a kumhpa langai mi rai nna, anhte yawng hta lit nga ai lam hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Mahte laika daw kaba 5, kaji 9 hta, ngwipyaw simsa lam a matu galaw gun hpai ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kashu kasha ni ngu nna shamying na maru ai. Shingra tara hpe makawp maga lam hku nna hpun bawng hpe sak jaw ai. Lachyum gaw, Karai Kasang anhte hpe ap ya ai lamu ga, hka nu ni, hpan da ai lam ni hte, shinggyim masha gaw shada da shamyet shanat let, matut mahkai nga ai hpe shadum ya ai. Hpyen yen ai masha ni a sak hkrung lam gaw, shanhte a makau grup yin hta madung nga ai. Hpan da ai lam hpe lanu lahku ai gaw, shinggyim masha ni a sari sadang hpe makawp maga ai lam re ai hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 15 hta, Madu Karai Kasang gaw dai masha wa hpe woi la nna, Eden sun hpe yu lajang na hte sin na matu tawn da wu ai. Mali hka wudang hpe sak jaw ai. Lachyum gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe yak hkak jam jau ai aten ni hta, myit mada lam hte hkam jan lu ai n-gun atsam jaw ya nna, Karai Kasang hpan da ai lamu ga hpe lanu lahku makawp maga ra ai lit magam nga ai hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Chyum mungga, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 46, kaji 1 hta, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, ru tsang hkrum ai aten ni hta karum la na, tutnawng jin jin rai nga ai. Ndai anhte sak jaw ai kumla ni gaw, anhte Wunpawng mungdan hta hpyen yen nga ai hpunau ni yawng a sak hkrung lam, shakut shaja nga ai lam hte myit mada ai lam ni hpe bai myit dum let, kyu hpyi shangun ai lam ni rai nga ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi gaw, mungkan ting na hpyen yen masha ni hpe shagrau sha-a na matu, mungkan Wunpawng Hpung, United Nations kaw nna masat da ai mungkan nhtoi langai mi rai nga ai. Shaning shagu, Jun shata 27 hta galaw ai rai nna, majan hte zingri zingret hkrum ai kaw na lawt lu na matu, tinang a buga, mungdan kaw na hprawng yen ra mat ai masha ni a n-gun atsam hte nden marai hpe masat ya ai rai nga ai. Mungkan hpyen yen masat nhtoi gaw, shanhte a yak hkak ai lam hpe chye na ya ai hte, shanhte a prap hpe bai gaw gap lu ai atsam hpe masat ya ai lam mung rai nga ai. Manit shagu hta masha marai hkun gaw majan a majaw zingri zingrat ai hte, hkrit kajawng ai lam ni kaw na lawt lu na matu, yawng mayawng hpe kau da nna hprawng hkawm nga ma ai. Dai ni na aten gaw, hpyen yen ni hte tinang a nta masha ni a sari sadang, nden marai ni hte myit mada lam hpe chye na ra ai aten rai nga ai. Shanhte gaw karum shingtau ra kadawn nga ai masha ni sha n re sha, anhte a kanu kawa, hpunau nauna ni hte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nlung Ban Htoi mahkawn da ai, Dai ni na ramma ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimu Jaw Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shizet Hpung lawk mali hta shanu nga ai jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hpyen majan a majaw matsan mayan hkrum nga ai nu wa hpunau ni hte majan pa hta shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Karai Kasang Wa tutnawng bausin ya nga u ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, Bangling lawk kaw shanu nga ai Elizabeth Lahpai Hkara kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, anhte Shili Jau Ginwang hpe up hkang nga ai Wa Jau Paw Nhkum Brang Shawng hte, ningtau jau Wa Jau Kalumban Maru Seng Nan yan, myit ngwi simsa ai hte hkap madat la lu mu ga hte, Wa Jau yan a sasana hkrun lam, galoi mung awng dang lu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Lana Supja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Wa chyeju hpe shakawn nga ai. Shawng lam kaw galoi mung shakut nga ai, myu tsaw magam gun ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga, karum ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let, hkawm sa lu mu ga, awng dang ai chyeju mung hkam la lu let, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang Saint Mary shara ninghtawn hta shanu nga ai, Jan Maria Nang Sing Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, mungkan shara shagu hta nga ai ramma shayi shadang sha ni yawng, tinang a ramma prat hpe manu shadan let, ramma prat hta galaw ra ai magam lam hta rai tim, sharawng shara myit hte galaw hkawm sa awng dang lu mu ga ngu, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Maria Nang Sing Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, dai ni na ramma ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu myi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hten kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.